Dagiti kang runa na damag ita a biyernes. 170 fish cages iti Isabela, makapaspasar iti fish kill, gapo iti oxygen depletion itong tunda titikag. Probinsya ti Ilocos Norte, agtaltalinaad ang natal na, sigun iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Ugali, kababalin kan criminal tendency ti maysa nga agtutubo, mabukbukal iti unag ti pagdangan, sigun iti maysa a guidance counselor. Ken minor de edad na nakapatay iti tao, may pasidong iti rehabilitation, kan masingir iti danyos. 15 to 17 anyos ang nakapatay, posible ang maibalot. Imbabla ti DOE asingir ti kahelko 1 iti tunggal kilowatt hour a konsumo iti kuryente. Saan nga eksakto sigun iti kooperatiba. Sigod nga OFW manipod Ilagan City Isabela. Nakalungaw iti rigat ti biyag, baban iti tulong ti OWA Region 2. Anya kaditi may parbeng a minimum aplete iti para publiko a jeep iti Baguio City kan Benguet. Amuan iti live interview iti dadaulo ti maysa a transport group iti Cordillera. Kultura iti kaigurutan, naiparang baban iti sala iti para karambak ti 128th Philippine Independence Day iti Barcelona. Kan amuyo kadi at isang apulong aldaw iti June 2026 kat may konsidera a Palindrome Day. Naimbag gamalam, Cordillera kan Elocanja. At nagiti kang runan kan nababara damag itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runaan damag. Nalidaya damag kakailian, gaputa ijay, Isabela, adu ataraknan, uno tarakan, abangus, kan tilapia at apektado iti fish kill, gapu iti kinakurang ti oxygen level iti danom, ngituntun dati nakaro at tikag iti probinsya. Dagos mo't amang ipat patumpal iti emergency harvest dagiti mangalap bayat nga aramidan ti lokal a gobyerno ti pumuspusan tapno matulungan dagiti apektado. Ada report ni Dayan Monica Tukay. Nang rugay di Miyerkules mailis-lista dagiti fish cage operator iti Magat Dam sa J. Ramon Isabela iti massive a fish kill ang mapapati nga intunda ti kinakurang ti oxygen iti fish pond gapu pailang iti pudot ti panawan ang mapaspasaran iti pakabukulan a probinsya. Kasarano daytoy tinapasamak nga emergency harvest iti Sanchez Mira Cagayan iti napalabas alawas. Makita iti video no kasano nga parpartakan dagiti mangalap ti panagapit na iti tarakanda kas iti bangus, tilapia, kendad dumapay. Oo, napunaw ni stay raw no pagkarganain. Nay, nagadaw. Iti aran nyo pagtunog ti balay aparay. Nayawanain. Po, kasi ti kunay piskit si operator ay. Tapos nagina ti page. Apaw. Tapos ni pare mad tadaw ni ti balayay. Nay. Napupunaw. Mariribukan pa yun no kasano nga pilyente mabalin na nay tutulog namin ay. Sigun kadagiti mangalap, napasaran ti fish kill kadagiti fish cage iti barangay General Aguinaldo iti Ili Tiramon. Kastamat iti barangay Balaw ken Taliktik iti Cordon Isabela. Posible adumanon iti maysa a milyon ti gatad ti panakalugida iti agdama. Manarimaan ti consolidation ti masaknan nga opisina para iti daytoy. Agar 170 a fish cage operators, ti apektado iti fish kills no sa dinno apektado, ti 1,200 a fish cage units. Tapno maisubli ti puunanda, napilitan dagiti agtagikwa nga aglako kag dagiti mabalinpay amay paunod nga ikan iti 30 pesos, aging nga iti 50 pesos laangan, tunggal kilo. Adayo ang nabababano ay kumpara iti kadawyan a 140 pesos, aging nga 180 pesos a presyo iti merkado. Sigun iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ti rason ti pa nakapapatay dagiti ikan ket posible nga intundati oxygen depletion when no hypoxia.
tinutulungan natin sila na i-market yung mga stocks nila. Kasi nga biglang buhos ng supply, so nahihirapan din ating mga operators. So sa pamagitan rin nating regional director is talagang ibinigay niyo itong repair ban natin para mai-deliver, maipahatid yung mga stocks natin sa mga buyers natin within Region 2. Gapoy ti pang ta ti El Nino phenomenon, posible daytoy amang dikta iti humidity iti northeastern Luzon, oray pa iti panagrugi ti panawan, ti panagtutudo. Mabalbalaagan dagiti fish cage operators nga isardang dapay ti panagsupply iti ikan iti nagduduma a merkado, bayat asaan pa'y anormal ti level ti oxygen iti nasao adam. Akang runaan na paggapgapuan ti danom, amay kabkabil kadagiti fish cages. Padaanan ti aksyon ken palawag ti masaknan nga ahensya iti PTV Cordillera. Siguro this year, so pahupain muna natin itong problema sa El Nino, so saka sila mag-restart. So meron talaga ng mga rehabilitation na gagawin ng gobyerno natin sa mga mangisda natin para maka-umpisa ulit sila. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. May pampanakal ti kinaulimak ti Ilocos Norte a resulta ti naingat a panangipatungpal ti pulisya iti akamda iti Linac ken Kapia. Adda detalye ni Bridget Marcasi Pangosfian. Generally peaceful ken naulimak ti Ilocos Norte. Sigun dayta iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Ti rason, napairtengan a police operations ken naingat a panagkaykaysa ti komunidad. Manipod January aging May 2026, bimaba iti 13% ti total crime incidents iti probinsya no idilig iti kapada a panawan iti napalabas atawan. Bimaba mutla ang ti monthly crime rate iti probinsya manipod iti 8.55% aging 7.53%. Bimaba ti index crime iti 51%, bayat ati non-index crime kat bimaba iti 59%. Banag ang mangipakpakita iti simmayaat a seguridad a kondisyon ti Ilocos Norte. Iti pay datos, dumanon iti 170 ti loose firearms ken 21 nga individual ti naarestar iti anti-loose firearms campaign ti pulisya. Iti implementasyon ti arrest warrants, dumanon iti 124 a wanted person ti naarestar, apakairamanan ti 27 a most wanted person iti probinsya ken pakabuklan nga Ilocos Region. May pampanakelmet ti na-record as zero tourist-related crimes. Iti met drug operations, dumanon iti 1.9 million pesos ti illegal a droga ti nakumpiskar ken 85 dagiti naarestar, pakairamanan ti 10 a high-value targets. Mainaig iti dayta, agtultuloy met ti panangipatungpal ti Ilocos Norte kadagiti addang ken kampanya kontra iti illegal a droga babaan iti drug clearing program. Iti datos, dumanon iti 505 manipod iti 559 a barangay iti probinsya ti naideklara kas drug cleared. Manipod iti 23 cities ken municipalities ti Ilocos Norte, 15 ti na ideklara kas drug-cleared municipalities. Bayat nga 6 ang munisipyo met ti nakaawat iti 100% drug-cleared barangay ken manarimaan laangan ti pan nakaisagana kadagiti maikalkalikagom a dokumento para iti pan nakaideklarada kas drug-cleared municipality. Iti baet ti dayta, agtultuloy ti monitoring, validation ken law enforcement operations dagiti otoridad tapno masustinir ti drug cleared status dagiti barangay ken mapreventaran ti re-emergence ti illegal drug activities. Iti pay datos, ti 18 a barangay laangan iti Lawag City ken 2 a barangay iti Pasukin ti nabatbati at drug affected barangays. Nupay kasta, naipanamnama adandanin ang magunod ti Ilocos Norte ti fully drug-cleared province, bayat iti panangipasigurado da a panagtalinaed, kas nadalos iti illegal a droga, dagiti inmunan ang naideklara, kas cleared barangays, manipot iti impluensya ti illegal a droga. Bridget Marcasi Pangosfian, para iti Pagilian. Nagdudumati komento iti social media nung mabalin kadi may balod ti may sa minor de edad nakaramit iti nadagsen a krimen. Anya kaditi pamalawag dagiti eksperto iti lintag ken dagiti guidance counselor. Ada detalye ni Audrey Villena.
Iti panagsubli dagiti estudyante kadagiti pagadalan, nagbalin manen apakasaritaan ti bullying iti uneg ti silid pagadalan. Iti Cordillera na ilista ti Department of Education in the school year 2022 to 2023, ti kangatuan ang kaso ti bullying iti entero a rehiyon, nga adaan may sagasut 56. Bimaba daytoy di school year 2023 to 2024 iti 76 akaso ti bullying ti nailista. Ngin matumanan iti school year 2024 to 2025 nga adan iti may sagasot 40. Bayt abin mabamanan iti school year 2025 to 2026 nga adalang iti 58. Sigun iti guidance counselor, malaksid iti epekto ti barkada, dakkel ti akam nagiti parentes iti panangmuli iti personalidad kan kinasya asino ti maysa nga estudyante. Gaputano anya ti makitkita na iti pagdangan na, dayti matlaang ti maadaptar ti masknan. Is the relationship or the family dynamics. Kasi nga sa bahay, minsan nakaka-witness sila ng violence, abuse, or worst, sila mismo nakaka-experience ng violence, abuse, and discrimination. Inayon na pa nga dagiti ubing nga adan iti psychological concerns. No sa dino, saan nga mo dagiti masaknan no kasat nuda nga iyabkas ti unget. Frustration kan anxiety da. Isu akadaw yan nga agresulta iti panakiapa, bullying, teasing kan self-harm. Kano maminsan, ada dagiti ubing ang makaaramid iti banag adida pulos mapanunot a kabaalanda nga aramidan kas iti pumatay iti padada nga estudyante uray no menor de edad dapay laeng. No kastoy ti mapasamak, ada kaditi liabilidad ti menor de edad ang nakaaramid iti kinaranggas iti sidong ti juvenile justice. Iti Republic Act No. 9344 wenno ti Juvenile Justice and Welfare Act, ket saan lang apara kadagiti ubing nga akusado iti krimen, no di ket panggap na pay asalakniban ti karbengan dagiti ubing a biktima met laeng. Ngem dagiti ubing nga agtawon iti 15 ken nabababa iti tiyempo apan nakaarami ti krimen, ket mailaksid iti anyaman a criminal liability. Kung yung bata ay nag-commit ng krimen, titignan muna natin yung edad niya. Kapag siya ay below 15 years of age, then exempted siya from criminal liability. Kapag above 15 but below 18, then titignan natin nung kinumit niya ba yung krimen ay merong siyang discernment. Kung meron siyang discernment, pwede siyang maging criminally liable. Pero kung wala siyang discernment, then exempted rin siya from criminal liability. Nupay kasta, sana may laksid ti ubing nga akusado kan dagiti parentes dayto iti civil liability, wenno dagiti kasapulan da abayadan iti biktima. Isang misconception rin, lalo na sa mga nangyayari ngayon dito sa ating bansa, yung idea na porke bata ay exempted na from criminal liability, hindi na yan makukulong. Well, yung batas natin ay nandyan para bigyan ng kaukulang pansin kung ano ba dapat yung proseso na pagdadaanan ng bata na nakapag-commit ng krimen. So, Audrey Villana, para iti Pagilian. Linaw-lawagan ti Cagayan Electric Cooperative ti agarup 18 peso per kilowatt hour asingir iti kuryente iti paset ti Cagayan nga ipablaak ti Department of Energy. Adda detalye ni Dayan Monica Tukay. Inlawlawag ti kagelkuwan asaan abasaran ti inuwar ti Department of Energy iti aktual asing singerenda kadagiti kliyente da. May basar iti datos ng inuwar ti Department of Energy Luzon Field Office, kagelkuwan ti adaan iti kangatuan nga electricity rate iti pakabuklan na pagilian adakkel a concern dagiti member consumer owners no anya ti rason iti daytoy. Ti agwarwara sa figures ket saan nga aktual a billing rate a masingsinger kadagiti consumer ti kagelkuwan. No ibasar iti datos ti cooperative. Ti actual residential rate ket 12.3673 kilowatt per hour. Ipaganat ket da ati electric bill ket manipod lang iti distribution charges ti kagelkuwan ken awan ti panakainaigan iti daytoy iti salary increase dagiti empleyado. May sapay a contributing factor iti panagnato ti panagsinger iti kuryente, tingumat ngato a panagkonsumo dagiti umili gapo iti nangato a temperatura a mapaspasaran iti probinsya nga imet titikag. Nung umato ti pagkasapulan iti kuryente, bayat nga agtaltalinaed a nainget ti supply, mabaling nga umado ti gastos iti panagpataod, ang mga piktar iti pakabuklan agatad ti kuryente. Kitkidawan pa iti kagelkuwan iti DOE iti klarifikasyon da iti datos tapno malapadan ti anyaman asaan a panagkikinaawatan ken masigurado ti umno a konteksto may naig iti daytoy. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.
Ato ti baligi dagiti overseas Filipino worker am ibingbinglay. Ada dagiti nagasat at damot dagiti napaay. May nga OFW manipod Isabela ti napaay iti panagturong na iti banlasiw taaw. Ngam iti panagsubli na iti Pilipinas, 5 aw ti panagbiag na. Gapo iti livelihood assistance nga impaay ti Overseas Workers Welfare Administration. Amuan ti nasao nga individual, baban iti report ni UCP-TV intern Nicole Cordero. Manipod iti napugsat a kontrata iti pagtrabahuan na ijay Hong Kong iti 2019. Pinaneknekan ni Emily Abrinilla manipod Ilagan City, Isabela, asaan ang nagsardeng tiranyag tinamnama iti panakapaay, gaputa ing kagumaan na anang rugimanen iti Pilipinas babaan iti tulong ti gobyerno. Babaan iti 20,000 pesos a livelihood assistance iti sidong ti Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program ti Overseas Workers Welfare Administration. Impapati na a pinadakkel ken pinaduras ti pinili na a negosyo a panagtaraken iti baboy iti baet ti pandemya. Nagbali na nasurok iti sangagaso ta baboy ti taraken na iti agdama, manipod iti sigod nga upat na adaan pay iti feed store bukod abalay ken lugan. Ang dami pong problema na na-encounter namin nung una kami nagpatayo sa bigyan namin dahil zero knowledge po kami sa una. At saka nagbigay po ng OWA, ng mga trainings at doon po ako nag-attend hanggang nagkaroon na po kami ng idea at hanggang napalago na po namin ang aming bigay. Nagyaman iti impaay ti ahensya apuunan na iti panagnegosyo, ginuyugoy na met dagiti dadduma agundawayan da dagiti dagduduma a programa ti gobyerno para iti panagnegosyo. Hindi ko na po kailangan mangibang bansa ulit. Maraming salamat po sa lahat po ng bumubuo ng OWA. Kabayatan na, nagpinirma iti katulagan ti OWA ken DTI, karaman ti Department of Migrant Workers para iti panakapagpigsa ti programa, babaan iti livelihood training ken monitoring kadagiti benepisyaryo. Malaking tulong sa ating mga mamamayan, lalo na ang ating mga OFWs and their dependents kung saan sa kanila ang programang ito ngayon. Nicole Cordero para iti Pagilian. Tapno matulungan dagiti residente ken market vendor iti La Trinidad Benguet as ana makasango nga agturong iti SSS insayang ka ti opisina ti SSS E-Wheels Palengke Caravan iti La Trinidad Vegetable Trading Post. Agi padamag ni Jezreel Kate Lapizar. Inyasidag ti Social Security System dagiti serbisyo da kadagiti residente ken mangmangged iti La Trinidad Trading Post babaan iti SSS E-Wheels Palengke Caravan a naangay itang aldaw. Panggap ti programa a mapapartak ti panakaipay ti serbisyo ti SSS asaanen a kasapulan a bumiyahe paturong kadagiti opisina da. Karaman kadagiti target da a benepisyaryo dagiti market vendor, pensioners, miyembro ti SSS ken amin nga agturturong iti merkado. Maragsakan ni Manang Emma iti daytoy, gapot na amuan na dagiti benepisyo ang mabalin na amaala iti SSS. Salamat sa SSS at kayo ang dumating dito sa amin na mag-abot ng tulong. Inbagtain may kayo, at least ag-avail kami, mai-update jay nagan mi. Impaganat gatmat ni Manang Evelyn amay sa apensyonado adakkel ti maitulong ti SSS ng runa kadagiti pada na aretirado. Kinunana aga po iti regular a panagtintinag na iti SSS na usar na ti pensyon na a panangaramid ti balay na. Kayong mga nag-umpisa na nag-register ng is at nagbayad kayo ng 3 months, hindi ninyo tinuloy i-continue ninyo yan kasi malaking tulong sa inyo kung tatanda kayo. Manula ang kadagiti na ijaya a serbisyo ti panang parehistro kas member ti SSS. Ag-update ti membership records, agdamag may papan kadagiti benepisyo kan kontribusyon, loan application assistance kan dadumapay. Nabuti po ng SSS na gawin itong programang ito
para lahat makapagbigay ng informasyon, assistance, kung ano man, kasi alam natin napaka-busy nila sa kanilang mga negosyo, no? Kinunanamat a regular da dayto yung ipatungpal tapno adupay ti maipaayanda ti serbisyo da ken mapasaya at pay dagiti benepisyo a mabalinda nga ipaay. Marapat lang na i-take advantage nila ito para hindi na sila kailangan pumunta sa opisina. Lahat ng gusto nilang malaman, inquiries, ibibigay po namin, isiserbisyo namin sa kanila. Ang importante kasi sa lahat ng bagay yung awareness yung alam nila kung ano yung mga karapatan nila. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. 70 ket maysa a proyekto ng National Irrigation Administration ijay Kalinga ti manamnama may rugi ita abulan ken intun bulan ti Hulyo. Iti nasawa bilang 60 ti communal irrigation projects ti 24 ket masarakan iti Tabuk City, 6 iti Balbalan, 9 iti Pasil, maysa iti Lubwagan, 2 iti Pinukpok, 5 iti Rizal, 8 iti Tanudan, ken 5 iti Tinglayan. Bayat iti 10 ket maysa proyekto ket adda iti Upper Chico River Irrigation System ti kakaisuna a National Irrigation System iti Kalinga. Agarup 80 ket 8 hektarya ti pagtalunan ti manamnama a pagserbyan dagiti proyekto. Malaksit iti 10 a solar-powered pump irrigation projects. Agarup 5,000 sa gasot 55 anara tinaimula iti probinsya ti Abra kagidan ti Philippine Arbor Day kan Philippine Environment Month. Sigon kani Provincial Environment and Natural Resources Officer Florencio Pasio, 2,370 ket 5 anara tinaimula iti Casamata Hill National Park iti Bangged. Bayat 2,780 ket 80 akayo tinaimula ijay Bonglo Likuan Paay. Iti resulta ti National Mapping and Resource Information Authority pimuskol ti kabakiran iti Abra iti agarup 30% manipod tawen 2020 agingga 2025. Malaksid iti panagmula iti kayo naangay pay ti Zumba Kalikasan ken information drive tapno may palagip ti kinapatag ti panang salaknib ken panang taripato iti aglawlaw. Actually, sumuti ka, paka-encourage san dagiti kakadwa tayo, nga agmula kumang, amang nurture iti kay kayo, tapno mang gusto pa nga mang protect, mang conserve dagiti ka tayo, environment tayo, kan ma-improve dati biodiversity tayo. So ito pati extreme heat, the disasters at least, pati carbon sink, so timang kwati environment tayo, mampalami is, kan dagiti stability forest lands tayo, forest areas tayo. Intay ambuan ti sasaadan ti panawan baban kini ISUP TV intern Charlie Ridolfin. Pagyamanan ala, naimbag amalem. Nakarawaran iti Philippine Area of Responsibility ti Bagyo Francisco Idirabii. Kastamat ti Bagyo Agardo itayag sapa. Kanayunan nga update ti sasaadan ti panawan, idanan ni Weather Observer Kathleen Nabangco manipod ti Pag-asa Bagyo Synoptic Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito ng ulat panahon ngayong araw, June 26, 2026. Nakalabas na nga po ng Philippine Area of Responsibility si Francisco kagabi ng alas 7. At kanina nga lang rin po, nakalabas na rin ng Philippine Area of Responsibility si Gardo. Para ngayong araw, ang forecast weather conditions po natin sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro ay occasional rains dulot po ng southwest monsoon. Para naman dito sa Baguio City, Metro Manila, Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Western Visayas, nalalabing bahagi ng Central Luzon at nalalabing bahagi ng Mimaropa. Maulap sa kalangitan na may mga scattered rains and thunderstorm naman po ang inaasahan, dulot naman ng southwest monsoon. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas, bahagi maulap na lang kalangitan na may mga isolated rain showers o thunderstorm naman ang inaasahan, dulot pa rin ng southwest monsoon. At para sa kabuuan ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated rain showers o thunderstorms ang inaasahan ngayong araw, dulot ng localized thunderstorm.
Mahina hanggang sa katamtamang paghangin mula southwest ang inaasahang paghangin dito sa Baguio City ngayong araw. At para bukas, inaasahan po nating maglalaro ang temperatura sa buong Northern Luzon mula 17 to 38 degrees Celsius. Lulubog ang haring araw ng 6:33 ng hapon at sikat bukas ng 5:27 ng umaga. Muli, ito po si Kat Labangco, ang inyong kaantabay at tagapanayam. Ukol sa ulit panahon mula sa Diwas sa Pagas sa Baguio. Maraming salamat po. Pagyamanan ti dayta nga update weather observer Kathleen Labangco manipod Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kabayatan na, daytoy ti Tivria itanga aldaw. Amuyo kaditi sa saadin ti panawan ti kang ronaan mga imandar iti panagbalin apatok dagiti daduma ang negosyo. Sano kadi ang maawagan a weather-driven spending? Iti panagadal ti Department of Trade and Industry, ti panawan ti mamagbaliw iti kanalatak ti daduma a negosyo. Gapo iti panagbaliw met ti kababalin ti tunggal consumer, maitunos iti panawen. Kapilitan a lumatak ti negosyo gapo ti panawen, no lumatak ngumina ti serbisyo ken presyo. Ngem sigun iti ahensya, adadag iti tagilako anaskon a sumurot iti suggested retail price, uray lumatak daytoy, bayat nga adamat dagiti naskon laeng ang ngumina, gapo ta seasonal a maijaya wenno mailako dagitoy. Indi man itati payong, kapote, waterproof a kagawaan, kenda dumapay a produkto a makatulong kadagiti consumer, tapno nakasagana da iti agbaliw-baliw a tiyempo. Saan laeng nga alikamon ti in demand, gaputa karaman ti taraon kas iti kape. Patok dagiti coffee shop, milk tea stalls, bakeries, lugawan, kunda dumapay a food businesses, gaputa ad-adda ang masapol daytoy dagiti tattao kang ronan iti Baguio City ken Benguet. Analamiis ti klima, bayat nga iti paset ti amyanan a Luzon, ket patok dagiti alikamon ang maararamat kontra iti tudo ken layos. Sigun kadagiti eksperto, daytoy a panagbaliw ti ugali dagiti consumer ket maawagan a weather-driven spending, a pakakitaan at ti tiyempo ket makaapekto ti ugali ken produkto a maitunos launay iti pudot ken lamiis iti panawon. Gaputan nalatak ken adu dagiti agkasapulan ti kagawaan iti panagtudo, palpalagi pa ti Department of Trade and Industry dagiti negosyante asaan nga agapuso iti panangipangato iti presyo. Dayta ti trivia itanga aldaw. Mangipalpalagip nga adda panawen para itutunggal maysa. Kanayon nga updated ti sasaadin ti panawen, ken agsagana para ti anyaman nga emerhensya. Natalgad ti kanayon ang nakasagana. Shock ni Charlie Delphine para iti pagilyan. Padaanan! Anya kadi iti may parbeng a minimum aplete iti para publiko jeep iti Baguio City ken Benguet. Amuan iti live interview iti dadaulo ti Maysa at Transport Group iti Cordillera. Dayta kanda dumapay adamag kalpasan na gitoy. Ngayong Biyernes, mga ka-issue, minsan ba ay nangangailangan ka ng internet habang ikaw ay nasa pampublikong lugar ngunit hindi ka makakonect? Huwag palampasin kung paano isinusulong sa Cordillera ang Free Wi-Fi for All program na nagpapadali sa digital accessibility ng bawat mamamayan. Abangan din kung paano nakatutulong ang iba pang digital programs ng pamahalaan sa pagpapabuti ng digital innovation and literacy sa rehiyon. Department of Information and Communications Technology Cordillera, sa issue at serbisyo. Kalpasan ti panakaisubli ti sigod a minimum fare rate kadagiti para publiko a jeepney iti Baguio City ken Benguet. Amuan tayo ti compliance dagiti masaknan a driver kon operator iti daytoy. Adda ita iti linya ti telepono ni Mr. Wilson Bumayat Jr. Mangidadaulo iti Cordillera Transport Federation ken Jeepney Group tapno mangipaay iti kanayunan nga update. Nainbag nga malam Sir Wilson, kumusta ti compliance dagiti kakadwa tayo nga driver kan operator ti jeepney
iti garod pan nakaisubliti minimum aplete tayo ita. Yes sir, good afternoon. As of the moment ket makunak nga compliant ta. Gabuta awan ti maawat tayo nga report nga complaint kadagiti drivers tayo apo. Adang ket may baga tayo nga patas wenno win-win kadagiti kakailyan tayo ken kadagiti kakadwa tayo iti sektor ti transportasyon. Ay sir, the moment ket Sir, daytoy kadi naaramid nga adang nga panakipabati plete ket makuna tayo nga win-win solution wenno patas para kadagiti pasahero ken kada kayo sir nga adda iti transport group. yes sir. Okay. Wait. Resultan jay lasat Antay sublian ni Sir Wilson Bumayat kalpasan ti daduma pay adamag. Kabayatan na iti rehiyon, Cordillera Inyuswat, ti Department of Information and Communications Technology, Apayao, ti ICT Skills Training, tapno maksayan ti pangta ti cybercrime, iti komunidad, dayta kinadua pay adamang iti rehiyon, isang bay ni PTV UC intern Christian Kanina. Gapo iti panagnato ti pangta iti cybercrime, nang isayang kat the Department of Information and Communications Technology Apayao iti ICT Skills Training para kadagiti 27 nga MSMEs tapno maipaayan da iti panakaammo iti cybersecurity ken agbalindaan na talged iti digital marketing. Nagtinulong iti DICT CAR ken DTI Apayao iti pangitandudo iti programa tapno suruan dagiti nakipaset nga amuan ti pangta iti internet ken maliklikan dagiti online scam bayat a mapapigsa ti komersyoda. Manamnama at training ti mangsigurado iti natalged ken natibker at transaksyon iti micro-enterprise. Inyuswat ti lokal a gobyerno ti Pudtol, katinulong ti Technical Education and Skills Development Authority, ti tallo aldaw a panagsana iti panagproseso, kan panagurnong iti pinya. Panggap ti programa, ama ipaayan iti baro a kapadasan dagiti lokal a manalon, kan mabasit a negosyante, tapno mapatiddog ti biyag dagiti produktuda, kan maliklikan ti panakasayang kadagitoy. Manamnama a babaan iti daytoy, mapapigsa ti lokal nga ekonomiya, kan maipaayan iti natibker a pagapuan iti panggadan para kadagiti umili. Nailukat iti publiko ti exhibit nga among a gathering of Kalinga artists iti syudad ti Tabok. Mangitaltalo ti kultura ti Kalinga babaan kadagiti obra maestra na ipinta. Ipanggap daytoy amang ipaay iti lugar para iti panagrusing ti talento iti arte kan maiwanan ti nabaknang atawid iti Riyon Cordillera. Manamnama ang makatulong ti proyekto kan addapay ang maparigta ti industriya ti kinamanagpartuat iti lokalidad. Christian Kanina para iti Pagilian. Iti Ilocan dya may kadwa nga IT hub iti probinsya ti La Union na ilukat ijay Bagulin La Union. Ken Project Bubbles para kadagiti 4-piece beneficiaries iti San Carlos Pangasinan na iuswat. Ada detalye ni PTV TAU intern Cindy Briones. Baligi nga inyuswa ti lokal a gobyerno ti San Juan Ilocos Sur ti programa apaleng QRPH Plus ti Bangko Sentral ng Pilipinas. Ti aktibidad ket pinasitan dagiti aglaklako iti palengke, drivers ken negosyante tapno matulungan da nga agaramat iti cashless payments. Panggap ti programa nga isa kat ti digital a sistema mapapartak ti transaksyon ken masalakniban dagiti consumers iti peke a kwarta ken online scams babaan iti libre a QR codes. Pinadayawan ti Department of Health ti Ilocos Norte kalpasan ang nabigbig ti probinsya kas kaunaan ang nakailista iti 95% of vaccination kontra iti human papilloma virus kadagiti babae. Ti pamadayaw ket naipaayga po iti dedikasyon ti probinsya tapno masakniban dagiti agtutubo kontra iti cervix cancer.
Inlokad ti lokal a gobyerno ti Bagulin iti maikadwa nga IT hub iti La Union. Tarigagay daytoy apalawaan ti access dagiti residente iti digital technology, mapapartak ti online transactions iti probinsya ken mangilokad iti oportunidad para iti trabaho ken digital learning. Babaad iti duwa nga aldaw a panagsanay na yuswa ti Project Bubbles ijay San Carlos, Pangasinan para kadagiti 4-piece beneficiaries ti barangay Magtaking. Iti nasao a panagsanay, nasuruan dagiti nakipaset iti umno a panangiproseso, packaging, gan panangilako iti dishwashing liquid. Panggap daytoy asuruan dagiti beneficiaryo iti alternatibo a pagbirukan. Cindy Briones, para iti Pagilian. Iti met Damdamag Region 2 nagduma a produkto ti Isabela tampok iti second Isabela Best Lako in the Metro. Kabayatan na talento dagiti local filmmaker iti Cagayan, bida iti 4 Turi Cinema di Cagayan Short Film Festival. Ada detalye ni PTV TAU intern Lawrence Angelo. Iti Isabela, baliging in parang ni Ariel Manangat, Cooperative Development Specialist Designate, ti Municipal Cooperative Office, dagdi produkto ti Philippine Market Agriculture Cooperative, iti nalatak a pinaimas sa Isabela Best Lako, iti second Isabela Best Lako in the Metro. Tampok tinaduma-duma produkto, apakairamanan ti sarsa, spice vinegars, chips ken pickles, nakagunod iti adwa panagdayaw ken napatay ka rekomendasyon. Manipod iti panel lamang pasaya at pa iti kalidad ti produkto mailaklako ti merkado. Sinigurado ti kooperatiba, ti pan nakaisagana ti lokal a produktuda, tapno maiparang ti kinalaeng ken specialty ti pinutarda. Itimet Nueva Vizcaya, makaawat iti 275 a barangay iti pakabuklan na 55 million pesos at tulong pinansyal. Manipod ken ni President Ferdinand R. Marcos Jr., babaan ti Socio Civic Project Funds intun Hulyo a 1. Iti sidong tinasaua programa, tunggal barangay ket may paayan ti 200,000 pesos no sa dinno mailatang para iti 5 scholar ti Kagudwana, ken tinabatbat tiket para iti panaggatang iti pampubliko pasilidad. Kasi iti patrol vehicle, solar street lights, computer set nga daan printer, ken generator set, ken dadumapay maitunos iti singasing. Pinagyaman dayto iti lokal a gobyerno. Ken iti probinsya ti Cagayan, nabigbig ken denial ti Cagayan Tourism Office, ti naidumduma alaing dagiti lokal filmmaker, ken arkitekto iti 4th Turi Cinema di Cagayan Short Film Festival, ken Cagayan Building Facade Design Competition, ijay to Gugurao City. Indalwan ti gobernador ti probinsya, ken aggawnak Cagayan 2026 Steering Committee Chairperson, ani Attorney Mabel Villarica Mamba, ti panang paay ti pambigbig. Naala ti Collab Studios ti Best Short Film para iti pelikula ay naku, nakaawat ti 100,000 pesos agatad, idinto ni Kevin Paulo Alcantara, ti nangabak ti Best Building Facade Design nga adaan met iti 50,000 pesos. Ti dua pamadayaw kita daan panggep ang mga talo, iti turismo ti probinsya. Lawrence Angelo para iti Pagilian. Itang gundaway intay sublian iti linya ni Sir Wilson Bumayet may sa kadagiti presidente iti federasyon dagiti jeepney drivers iti lokalidad tayo sir. Sir, nainbagman nga malam kumusta ti compliance dagiti driver operator iti panagbabati plete ken daytoy kadi nga panagbabakat patas para kada kayo sir? Yes. Good afternoon. As of the moment kat timakunak ti drivers tayo dito Bagyo Benguet kat compliant ta kasi as of the moment kat awan pa mo ti mauawat ti opisina tayo nga complaint kada gitoy ken akas makita ko kat fairmet para kada gitoy commuters ken para kada gitoy daytoy drivers iti panakaisubli ti plete tata. Sir, may naig dita nga panagbaba, pakasok na nyo matlaang ti posible manan nga panagngato, panagina ti presyo, ti krudo, ket no madanon daytoy nga sitwasyon, anya manan ti addang ti grupo tayo, sir? At dahil may isang banbantayan tayo,
ket no ngumatom manen iti nakaro ti presyo ti lana ket dawaton tayo manen iti tulong ti publiko tapno ti kasta ket jay voluntary fair ket i-apply tayo manen. Kan may naigmat lang iti daytoy sir nga saritaan taadagaro dun tinayulog nga order iti LTFRB ngam kidkidawan tayo nga mailaksid tayo iti daytoy nga petisyon wenno plano wenno pamilin anya ti kayat ti grupo tayo kayat yu kaditi provisional increase wenno addan ti maisubli totally manen daytoy voluntary special fare rate sir. Yes sir, as of the moment ket i-file mi kuman tatay jay petition ti fair increase ngam no numan din ton tapno maisagad namin nga usto tapno awan ti Aberiano i-file mi. May mga oras, Sir Wilson, ni alasungduan daytoy. May papanmat iti tulong may papaay iti jeepney sector iti syudad. Anya ti update iti emergency transport support program. At dutuloy, agtuloy ka di pailang daytoy. Yes ma'am, tatatilas dahito yung ATSP, iti City of Baguio, iso nga antabayanan tayo, iti update, iti City Administrator's Office, no ma-extend pa dahito iti may sangad Domingo or talagang masuspend dahito Sir, kumusta mo ti tupad pasada ti Dole? Kaano amang rugi ti may kadwa a batch dagiti benepisaryo daytoy? Amin ka di ket nailista ti unit na. Yes ma'am, as of the moment ket malmalpasan jay batch 1 ken rinugyan damuttanen daytoy yo master list ti batch 2 ket i-verify talaga ngayon. Dagitoy dato mga kurang ti information tapno ti kasta ket ag-orienta pa before nga jay implementation Maudilangan Sir Wilson, anya ti palagip tayo kadagiti jeepney operator ken driver tayo. Kadagitoy drivers, operators ay ket ano san tayo pailaang ti sitwasyon tata ay ket barang umay nga aldaw, umay nga Domingo ket bumaba dayto yung presyo ti lana tapno ada ikasta tayo met nga basit pumawi. Sir, pagyamanan ti oras nga impayo kada kami, Mr. Wilson Bumayot Jr. Thank you, thank you. Imbida ti grupo ti Kailian Abibak Barcelona ti kultura ken tradisyon ti igurot. Baban iti sala ngayon parangda iti panagrambak iti 128th Philippine Independence Day sa Jay Espanya. Daytoy ti report. Dagkal aragsak para iti grupo ti Kailian Abibak Barcelona. Iti panagkipasatda iti panagrambak iti 128th anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Ngayon obserbaran ti Filipino community iti Barcelona, Spain. Sigon iti presidente ti grupo ani Glenn Palangdanya Muyam. Doble ragsak matlang ti panagbalinda nga opening presenter iti Filipino traditional dances. Iti selebrasyon anaangay iti Barcelona Arc de Triomphe. Ti pamoso a landmark iti Barcelona ket napateg nang runa tamang isimsimbolo daytoy iti panagrangay kinalukat ken modernidad imbes a baligi iti militar. Ang Bibak Organization dito sa Barcelona ay nakikisa sa 128 taon araw ng kasarinlan at kami po ay masaya at naipakita namin muli ang traditional igorot na sayaw. Nagkaykaysa ti agrup 20,000 apimasat iti aktibidad
Nga indolon mo ti Philippine Consulate General in Barcelona, kadwa dagiti Filipino community. Para kiniyamuyam, nakalalagip lang ti presentasyon da iti okasyon. Nang runa ta isuda kat obserbaran dagiti historian ken anthropologist Manipod University of Barcelona. Amang isaysayang kat iti panagadal kadagiti igurot. Daytoy kat may konektar met iti preliminary reparation process amang rugi inton July 18 iti agdama atawan. Kat daytoy kat regarding the misconception kanya tayo nga igorots nga naibagak ngamin nga the best reparation process nga maited ti Spain ti kanya tayo nga igurot kat to correct the history. Kat daytoy kat in connection daytoy jay human zoo exhibition nga nangyari ijay Madrid idi 1887. Addang at tututukan mo't ni Yamuyam. Kat sapay kuma tada ito'y long-term process kat subaybayan nyo amin hingga na lepas na. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang taga-Cordillera, at mabuhay ang Bivac Barcelona. Laglagi pantay nga awan resat, uray kaano man, uray sa dino man, datayo ket Pinoy. Natalgad anay danon ti maysa Manalon iti abra iti apit na abagas iti puntirya daytoy at destinasyon. Dakkel ang nakatulong ken kuana dagiti kamang ti First Abra Provincial Mobile Force Company a voluntaryo anang bagkat kadagitoy. Daytoy ket maysa apan ang suporta met lang ti unit iti may patpatumpal a revitalized police sa barangay program. Agtultuloy a community support para iti promosyon, iti panagtitimpuyog, kooperasyon, ken kastamot iti espiritu ti panagbibinadang. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak Amerikna, iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Kakailian adda kaditi napaliw iti pet sa itangal daw, agpapada nga adda ti numero 6 iti bulan, aldaw ken iti tawan. Amuyo kadi amo awagan daytoy a palindrome day, anya kadi daytoy. Kaipapananaray toy kati anyaman nga aldaw nga adan iti pet sa nga eksakto nga agpapada ti panakabasa na uray mabaliktad. Kas iti sarita matlang a race car. No mabaliktad kat race car ladda, ken ti numero a 1001. Weno 1001. Iti petsa, sana maikan kano dagiti letters kanti slash, gaputa napatpatag dagiti numero. Ti kadaw yan a format ti petsa kat month, date, kan year. Ti June 26, 2026 kat naisurat kas 6/26/2026, weno 6/26/2026. No basahan day nga agpaatras wenno agrugi ti maudi a numero ket agpadamet lang a 6/26/2026. No maminsan tila ang dua a maudi a numero ti mararamat iti tawan. Saan nga agpapada ti panagsurat ti tunggal pagilian kadagiti petsa. Gapo iti daytoy ti palindrome date iti maysa a pagilian ket mabalin asa na palindrome date iti daduma. Ita Hunyo itatawan adda ti 10 a palindrome date nga agsasaruno. Nang rugi di June 20 aging gainton June 29. Gaputaman mano dagitoy a petsa adda dagiti daduma a kultura ti mangibilang kadagitoy a nagasat. Aduma dagiti mangpili iti palindrome days para kadagiti dadakkel a pasamak iti biag kas iti kasar wenno panangrugi kadagiti baro a trabaho. Bayt adagiti matdaduma mamati da adagitoy ket aldaw amang simbolo iti harmony, balance ken good cosmic energy. Mausar pay daytoy kas tiyempo iti panagmanamana ken panangipasdag kadagiti personal goals. Masursuro tayo no kasano ti panang tarigagay dagiti daduma at tattao iti kaipapanati gasat no adda ti palindrome day. No pay nagduma iti pagilian ken lengguwahe tarigagay tayo amang biro kadagiti kanito ti panagtutunos. Ita amuyon barungal daw barungadan. Isang sangayan ken may panakkel at trabaho. Dahil tati pagwadan nga araramidan ti may nga ama tapno may painat ti kasapulan lagiti anak na.
Anya nga ta, dagitoy at trabaho ken siya sino daytoy nga ama. Ada parang ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Idinapalabas alawas. Bida dagiti amay ti pagtaengan kagidan ti selebrasyon ti Father's Day. Ita nga aldaw, bigbigan tayo matimay sa kadagiti na isang sangayan nga ama iti Baguio City. Ni Manong Crisanto, madiskarte iti panagbiag tapno masuportaran na ti pamilya na. Iti agsapa, puto. Iti aldaw, ice cream, ken iti malam aging rabii. Talo adaras arumwar tapno agrikos nga agilako kadagiti parke ken barangay iti syudad. Ti rason? Tsaga-tsaga lang madam kasi hirap ang buhay. Ang porsyento malit lang. Basta malinis na trabaho para may mga ng mga bata. Manipod Binmalay, Pangasinan, simmangat iti Baguio City ni Tatay Crisanto tapno agsapol iti pagbirukan na. Adaan iti 7 nga anak ngem dualaengan tinabati nga agad-adal. Sikun ken kuana, saanen ang nakapagpakolehyo ken aging high school laeng ti impalpas dagiti 5 nga inuna aputot na gapu ta inun-unada ang nagsapol iti trabaho gapu iti rikat ti biyaga. Arapaap na laengan ita ang makaturpos iti pannagadal ti dua na batbating estudyante aputot na ken maaddaanda iti bukod a negosyo. Ang gusto ko sa kanya, magtiyaga na mag-aral, huwag niyang basta pagbuti niya lang ang pag-aral niya. Ang gusto ko ma'am sana, lang sariling punan. Tunggal ama ket adaan arapaap para iti pamilya, nang runa kadagiti anak da. Kadawyan man asaan ang makitkita wenno mangmangegan ti sakripisyo ti maysa nga ama ket makita babaen iti aramid. Kas iti nasapa nga ibabangon da tapno agtrabaho uray pay makarikrik nada iti bannog. Makita daytoy iti atindog a panawen apan nakaiyadayuda iti pamilyada. Tapno laeng maipasigurado nga adda ti taraon iti lamisaan. Mabayadan dagiti kasapulan iti pagadalan ken pagtaengan. Kas ken Tatay Crisanto, imadayo iti pamilyana ken sidadaan nga gilako iti irurwar aging ga ilileneg iti init. Tapno laeng maipasigurado ang maipaay na ti kasapulan ken makarikna iti rangay iti panagbiag ti paset ti pamilyana. Isu asika Tatay Crisanto garin, pudno a pagwadan, ken naidumduma ka. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pagilian. Kakailan ti word of the day taita na iramot. Kay papananarito ket nakaugat iti Filipino ken rooted iti English. Partner alakan Audrey, mabayan nga literal nga ramot, nga usarap iti comparison like dagiti aktibidad tayo tata, dagiti practices tayo, kat nairamot iti tradisyon, kan kultura, dagiti nagapuan tayo, dagiti ninuno tayo, ancestors tayo nga dagiti daduma, kat until now, maipa-practice, adamat dagiti makunta tayo nga outdated nga tradisyon, partners. Nagpaisadayta. Talking about that na niya, Jorton, talaga dagitoy kultura tayo, kan tradisyon, kat nairamot, kadagiti kakailyan tayo dyan balaso tao, uray ijay kat talaga nga iprak-practice na rito nga tawid na kultura. Nagpasuloy kita ko na yung partners inya nga kas ko na ti guidance counselor tayo itay niya agramot ti kinasya asino ti may isang ubing iti pagtaanganda. No anya ti maisurusuro ti parentes ket isu mo ti mad-adaptar na isu nga sapay kumata siguraduhan tayo kakailian nga ti maisurusuro iti pagtaangan tayo nga kadagiti mayat awagas saan nga dagiti kinaranggas. No nya ti ramot na ti puon na isubuti bunga na. Yan, okay. Ngam sakbay na partners, sakbay nga agpakada tayo itangal daw. Kablaawan tayo ti may sa kadagiti kadwa tayo nga birthday celebrator itanga aldaw. Ito'y PTV Cordillera.
Naragsak nga paragkasangay kani Uncle Pipito Ferdinand Feria sa pagkumata maragbat mo dagiti arapap mo iti biyan. Mabindisyonan ka iti panagkasangay mo, Ferdinand. Kanan na maimi, tinasayat sa lunat mo, kabayatan ti agkasangay mo, panagkasangay mo iti masungad pa nga aldaw. Happy, happy birthday! Tarabayan nakakumaak ka na yun ti namarswa. Kabayatan na nga aramidam dagiti planom, aragpatan, kanmanan, happy birthday, Ferdinand! Kalpasan ti Kang Runan adam magiti amayanan a Luzon padaanan met ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao. Ken padaanan ti issue at serbisyo madamdama alas 5 iti malam. Makadwa tayo ita ti dadaulo kan panakabagi ti DICT Cordillera. Happy weekend, partner Alan Audrey. Dayta ti pakabuklan dagiti Kang Runan adamag itang aldaw. Siak ni Jordan Campana. Indan mi katakayudag din na babama, kompleto kan napapatag nga impormasyon. Siak ni Ala Sumduan. I-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms TPTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Aging gaman na into Lunes, siak mati Audrey Villana. Padaanan Lunes saging at Biyernes agrugi alas 4 ti malam. Patunglo, husto kan alisto at damag. Da kami ti mapagpiyar. Daytoy ti Kang Runan adamag.